Di balik rimbunnya dedaunan, sebuah keajaiban kecil sedang dimulai. Seekor burung mungil dengan ketelitian luar biasa mulai menenun rumahnya. Dari helaian daun, ia merangkai harapan. Satu demi satu, tanpa alat, tanpa ragu. Hanya naluri dan kesabaran setiap simpul adalah perlindungan, setiap anyaman adalah cinta. Karena bagi sang penenun kecil, rumah bukan sekadar tempat, melainkan awal dari kehidupan. Dan akhirnya, rumah kecil itu pun terbentuk di dalamnya. Kehidupan baru akan lahir, sebuah karya sempurna dari tangan alam. Jangan lupa like dan follow, semoga kalian sehat selalu.